Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Inilah detik-detik angin kencang disertai hujan deras yang terjadi Senin kemarin. Tak hanya merusak beberapa genting rumah warga, hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan sebuah pohon sawo berukuran besar tumbang, menimpa rumah semi permanen milik Slamet dan Kinah, warga Desa Tempuran, Kecamatan Sawo, Ponorogo, Jawa Timur. Selain mengakibatkan rumah rata dengan tanah, Kinah, nenek renta berusia 73 tahun juga tertimbun material bangunan rumah selama hampir 30 menit. Sebab saat kejadian korban tengah memasak nasi di dapur. Tak hanya mengalami luka memar di kepala dan tangan, punggung dan kaki Mbah Kinah juga mengalami luka serius dan sempat mendapatkan perawatan di puskesmas. Sedangkan Mbah Slamet berhasil berlari keluar rumah. Sudan niku teng pundi? Enten griya. Masak. Nggih. Terus pripun? Numplek sekol. Lajeng kula unggah nenten meja ngoten. Terus ngoten. Bruk ngoten. Nggih. Terus Sam- tindian gedhek kalih pogo niku. Ora iso metu sampean? Boten. Suwi nang kono. Dangu kados katisen. Enek setengah jam? Enten kintene mawon. Kek kula nggih bengok-bengok tulung ngoten. Ke Jawa niku deres katisen. Sementara Selasa pagi, BPBD, Polisi Polsek Sawo, dan warga terus bekerja bakti membersihkan puing-puing rumah yang hancur akibat tertimpa pohon. Kini Pak Sutri renta ini terpaksa mengungsi ke rumah saudara karena rumah mereka sudah hancur rata dengan tanah. Saat kejadian itu ya angin kencang sama hujan. Berapa lama ini? Ya kurang lebih setengah jaman itu saat hujan itu. Itu kedua korban nggak sempat melarikan diri atau gimana pas kejadian? Yang itu yang istri itu gimana ya? Katanya lagi masak itu kan buat selamatan itu. Jadi ya saat di dapur Jadi tertimpa apa dia? ketimpa sama itunya apa? Bangunan rumah itu Iya bangunan rumah. sempat luka, Pak. Ya katanya sih terluka. Berarti Yang dia istrinya. kejebak gitu Pak? Iya. Tiba-tiba angin kencang, kemudian pohon mengenai rumah dan rumah roboh. Alhamdulillah kedua orang ini masih bisa selamat. Namun demikian Mbah Kinah ada sedikit luka di bagian punggung dan juga di bagian kaki. Ya alhamdulillah sudah langsung kita bawa ke puskesmas dan saat sekarang Mbah Kinah dan Pak Slamet mengungsi tidak jauh dari tempat tinggalnya, kemudian rumahnya sudah kita benahi bersama warga masyarakat. BPBD juga menghimbau warga agar waspada dan mencari tempat yang aman saat hujan deras disertai angin kencang terjadi selama lebih dari 1 menit. Dari Ponorogo, Elono melaporkan.